Halo Besti, hari ini kita akan menghias rak displaynya dengan stiker yang sudah tersedia. Tinggal kalian pasang sesuai seperti yang ada di gambar pada boxnya. Lihat deh, untuk stikernya udah glossy, apalagi stikernya itu nggak bakal gampang lupas. Jadi bakal awet banget deh. Oke, kita lanjut. Sebelum produknya disusun ke rak display, kalian harus membentuk dulu untuk produk yang akan dijual belikan. Caranya udah sangat mudah, tinggal kamu lipat aja sesuai garis yang udah tersedia agar bisa menjadi sebuah produk. Oke, tutorial untuk mainan supermarket sudah selesai. So, buat kalian yang mau langsung aja klik keranjang oranye atau join, bye.